Bismillahirrahmanirrahim. Wa bi isyaratin li kasyfil hali min qurbin au bu'din au istijhali au ghayati tamyizi wa ta'zimi wal hathi wa tanbihi wa tafkhimi. Geuthade kau. Ya, kan? Dan disebutkan isyarat musnad ilaih dengan isim isyarah keu tujuan. Likasyfil hali, untuk membuka hal, membuka hal musyaru ilaih. Karena musyaru ilaih nyang taisyarah. Kadang-kadang hana tutoe nyan, tidak tahu identitas. Maka disyarahkan, maka dipanggilkan ataupun diisnadkan ataupun dijadikan sebagai mubtada adalah isim isyarah. Dan sebenarnya tahu. Nyang ka pasti jih lé. Jih, jih nyoe. Toh nan, anu sawa. Jadi dalam bahasa Arab ada satu kata ganti isyarah. Ya. Meunyoe geutanyoe, ngon tunyok nyan, tinyoe, tijih, nyang meunan. Tijih, tinyoe, nyan. Isyarah. Nyan beutunyok alat isyarah. Tapi kalau dalam bahasa apa kheun? Isim isyarah. Untuk peue geuboh keu mubtada isim isyarah, dek geutanyoe? Nyang isim isyarah deungon geuboh keu mubtada, likasyfil hali, membuka suasana. Untuk geupeue buka, untuk geujelaskan hai si mukhatab, hai musyaru bak si mukhatab. Nah, jadi peue tujuan isim isyarah geuboh? Untuk menjelaskan hal musyaru ilaih bak si mukhatab. Karena inoe kon, ban peukheun kon dua, si mukhatab mutakalim sama. Si mukhatab orang kedua, orang yang peukheun yang dikhitabkan dan yang dihadapkan kepada perkataan. Nah, karena yang kadang-kadang dengan tahu si mukhatab kita tidak tahu namanya, tidak tahu identitas aslinya, maka dalam bahasa Arab ada perantaraan dengan isyarah. Ya, untuk tabuka hai si musyaru ilaih nyoe. Karena yang taisyarahkan nyoe na yang dekat, na yang jauh, na yang pertengahan. Teukeudi ikeue teuh kiban dan neukheun. Ha, peue dan neukheun jih? Hadza. Ujuh, dzalika, tawa, dzaka. Antara jiôh ngon tawa. Berarti padub boh hal si musyaru ilaih? Lhèe ya. Dekat, jauh, pertengahan. Ya, teukeudi meuseutôt, dza. Sama ha sambil hadza. Kenyan, hadza, hadza. Jiôh that-that. Dzalika. Peue? Antara tong jiôh, dzaka. Dzaka. Meunyoe bahasa Indonesia, hana ini ngon itu sagai. Ya, ini, itu. Yang sama dengan nyan, hana itu. Ya, jadi meunyoe bahasa Arab na, meunyoe tau, hadza. Jiôh that, dzalika. Antara tong jiôh, dzaka. Ya. Dan peugah bahasa mukhatab nyoe, hadza. Hadza kitabun, hai mukhatab. Dzalika, ye pat kitab. Dza kitab, kon jiôh, kon jiôh. Jadi, nyan faedah taboh musnad ilaih peue? Isim isyarah. Untuk tabuka hal musyaru ilaih bak si mukhatab, baik dari qurbin, peue qurbin? Dekat. Au bu'din, au jauh. Atau juga antara dekat dan jauh. Keempat. Hai ka? Meunyoe teukeudi toe that ngon peue? Hadza, peue? Hadza. Meunyoe hadza qalamun. Ha, bèk hadzal qalamu. Hadza qalamun. Meunyoe hadzal qalamu, ini kalam, berarti sudah ditasrihkan musyaru ilaih. Nyoe hadza, ini benda, qalamun adalah péng, nah, hai mukhatab. Hadhihi Aisyah. Nyoe si Aisyah. Hadhihi, ya, bidha'ah. Ini adalah bendaku. Hadhihi kurrasah. Ini adalah bukuku, buku. Keempat, hadza qalamun. Ini pena. Hadza kitab. Ini kitab. Nyan meunyoe taisyarah keu peue? Tahu. Ataupun dzalika, demikian, ya, dzalikal kitabu, demikian kitab, la kitab ni Quran, la raiba fihi. Ya, kan? Ya. Nampak ya? Ataupun hana tau, hana jiôh. Ya. Keuntoe yôh nyan deungon dzaka. Hana geuboh lam, karena meunyoe lam isyarah bingung dzaka. Dzaka waladi. Ha, itu adalah anakku. Kalau hadza waladi, ini anakku. Dzalika waladi, hei, pat aneuk lôn. Ambo. Teuria aneuk jiôh idong, berkhun. Dzalika waladi. Iya aneuk lôn pat. Meunyoe toe that, layun. Hadza waladi. Antara jeuet ngon tau, dzaka waladi. Apa? Empat? Ataupun istijhal. Ha, ataupun taanggap istijhal, suntuk jahi, taanggap bodoh ureuëng nyang takhitab. Ha, padahai kan ureuëng carông mah taistijhal. Ha, kan ya? Karena istijhal meunoe sang-sang na teupeue. Padahai teupeue. Ha. Padahai teupeue, teuma taanggap hana teupeue. Karena biasa teuh. Ha, kai geuteupeue nyan yah tanyoe. Mata peugah, tang peugah bagian taanggap hana teupeue, taanggap nyan jahi. Padahai teupeue. Nyan kheun peue istijhal. Nyan na contoh meunyoe lam syair, ulaika abai. Nyan awak-awak nyan kon indatu, indatu kamoe. Cit ka jiteupeue nyang indatu jih. Atau hadza, atau dikheun hadza walidi, itu adalah mana orang tuaku. Taanggap jih, karena biasa hai teupeue, nyoe kan aneuk lôn, oh. Hai cit ka teupeue mah, taanggap droe lôn piké teupeue. Leubeh, ya. Jadi istijhal menganggap jahil. Ataupun ghayati tamyiz, apa? Di habéh-habéh tapeubeda na. Nyan, kan ya? Nyan, untuk habéh, nyoe na, nyoe, ha, nyoe na kuri, nyoe, nyoe tinggi nyoe. Nyan habéh, han apa hali. Nyan, karena jih han turi meuteue, ban adawa, hana turi aduen, hana turi ya. Hadza abuk, hadza abuk, abuk hadza. Tahu sana-sana. Ha, jadi nyan kheun untuk pabéh peue? Hana lé tamyiz dah nyan. Ha, nyoe dalam syair na. Ya, hadzal ladzi ta'riful wata. Ya, wa ta'atuhu wal baitu ya'rifu wal hillu wal haramu. Nyan le bak syair-syair gitu. Ha, jadi, tateupeue mantong na faedah isim isyarah untuk peue? Untuk ghayatut tamyiz, habéh-habéh mubida, supaya mat göt that teupeue. Ya, na peulom. Na untuk ta'zim. Ha, inna hadzal Qur'an yahdi, ha, lillati hiya aqwam. Nyoe dalam, nyoe contoh geuboh di Teungku. Itu tak laén, itu tak cipta laén keudroe. Yang penting na kasat untuk hadza abi. Ha, ja'ani fi aban ila bi fi ma'adi. Nyoe adalah bapak lôn. Jika jiteupeue apa, tak percaya. Ha, ini guruku, ini syekhku, ini ustadku. Takheun hadza. Kasat ta'zim. Jadi, ada juga isim isyarah itu menjadi mubtada untuk ta'zim. Ha, peulom. Nah, lagèe, "Dzalikal kitabu la raiba fih." Ha, ini, ya, itu kitab, yakni Quran. Quran itu tidak ada keraguan lagi di dalamnya. Atau untuk lil hati, untuk tapeutreun. Untuk adreuk apa? Ha, untuk tapeutreun, arti untuk meremehkan. Ha, hal hadza illa basyarum mislukum, lagèe kheun Allah geucerita kepada ureueng kafé, ya kheun. Tidak ini kecuali manusia kamu. Madza, apa ini? Madza, apa ini? Ma hadza, ma hadza, apa ini? Oh, dikheun. Ha, lagèe meuteue, ban peue kheun buka puasa ataupun ban roh jagung bubur, bubur nyoe peue kheun ka peungèt. Ma hadza. Hadza, apa ini? Ha? Apa ini? Ma hadza. Apa ini? Pakon takheun apa ini? Tahqir, meremehkan. Karena brat apui bu meupeungét tu. Ha, kan ba? Ataupun tu peue-lam tanbih, untuk tabi thèe bajèe. Ha, kan nyan ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun, bukan depu. Ha. Ha. Haula ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Atau teuka laén keudroe, yang penting mubtada isim isyarah ada maksud untuk tanbih. Hadza qawaidul ma'had. Ini adalah undang-undang ataupun peraturan pondok. Ha, takheun hadza. Hadza qawaidul ma'had. Qararul ma'had. Ini ketetapan pondok. Bisa, karena na maksud untuk tabi thèe. Penting untuk apa? Tabi ka. Ha, alam wa tafkhim, mengagungkan, mendahsyatkan, ha, mendahsyatkan. Ha, tadi karena taagungkan hai turi. Ha, hana itu juara nasional. Hadza, ha. Hadza juara nasional. Hadza, apa kon juara apa? Batal apa? Bahasa Arab. Ha? Atau hadza qari'ul mumtaz lid dauli. Ha, inilah qari yang pekon yang istimewa, ha, ban dalam dunia. Ha, taagong jih, di Teungku Farida. Ha, nyoe kan ureueng juara, juara. Ha. Nyoe untuk apa? Ha? Takhfif, peue takhfif? Untuk apa? Tafkhim, mengagung, apa diagungkan? Tapeuraya hai, tapeugong. Ya, bèk hana ipui gob. Ha, kampung. Belum. Ha? Wa kaunuhu bilami, ya. Nyoe nam tamah, nyoe dalam syarah jih nam tamah lom. Yaitu untuk adalah dan tafkhim dan adalah untuk peukheun, lut ta'ajub, untuk heran. Tabu isim syarah nyoe heran. Ha. Ireuen nyoe lagèe nyoe. Ha. Heran. Ha. Dalam bait, na dalam nyoe na. Ha. Dalam syarah jih. Ha. Nyoe adalah memang saboh keheranan cit. Kam aqilin aqilin a'yat mahadhibuhu madhahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzuqa. Ya, berapa banyak ureueng-ureueng makai, orang pintar, ya, susah hidupnya. Berapa banyak ureueng bodoh, tapi kita jumpa dalam keadaan kaya raya. Nyoe hadzal ladzi tarkul, ini, ha, hireuen teuh. Ya, keunyan hadzal ladzi tarakal auham haidah, inilah suatu yang meninggalkan waham dan kan heran. Wa sayyaral alim wa nahir zindiqa, menjadikan orang yang pandai, yang cerdik menjadi kafir zindik. Cerdik tapi kaya kafir kura-kura. Ya, karena sangat pintar, ka menyeleweng. Nyan adalah hadza nyoe geupakai kepada suatu yang mengheran, najis, kabinan. Wa kaunuhu ila haqiqi. Nah, inoe keadaan ni ban mubtada deungon geupakai alif lam. Nyan na tujuan. Nyan tawi. Nah, wa kaunu dan keadaannya mustahil dengan alif dengan lam pada diketahuikan pada nahu. Nyan. Ya, dengan alif lam yang dimakrifahkan, yang maklumkan pada nahu. Lakin tetapi al-istighraq. Ya, istighraq padanya alif lam itu menerima bagi ia. Nah, kepada hakiki dan urfi. Dan pada farid daripada farad daripada jamak yang lebih umum ia. faktafi, maka menerima ikut ia. Ya, iban tu lagi. Musnad ilaih na tagunakan peue? Lam ta'rif. Nyan, kan? Nyan peue tujuan nyang ulama ka tateupeue lam ilmu nahu. Ya, na geupakaikan peue alif lam nyang lagée bak ilmu nahu. Tapi lam nyoe peue lam, lam istiqra itu terbagi dua. Ha, jadi peue surah jih musnad ilaih na geupakai alif lam nyang ka ma'ruf lam ilmu nahu. Ya, toh lam ilmu nahu. Hai keunan alif lam barangkapeue, alif lam nyang beumakna alif lam istiqra. Alif lam untuk peuhabéh afrad. Istiqra itu terbagi kepada istiqra hakiki dan kepada istiqra urfi. Ha, kan? Ka. Sedangkan wa fil fardi, ya, alif lam pada farad, ya, kan? Itu lebih umum daripada jamak. Ya, lebih umum daripada jamak. Alif lam pada apa? Ya, alif lam pada lafai mufrad nyoe lebih umum dibandingkan istighraq pada lafai jamak. Ya, jadi nyan, ha, meunyoe pada jamak, nyan jih, ha, alif lam. Na itamong bak mufrad, na itamong bak watée tabandingkan alif lam itamong pada mufrad, peue? Berfaedah umum. Ya, kan? Meunan cit pada jamak. Meunyoe bak aban, meunyoe bak jamak, nyai jih, ha, meunyoe bak mufrad leubeh umum daripada jamak. Meunyoe jamak berarti jamak berarti lhée nyoe, lhée nyoe, lhée nyoe, lhée nyoe, lhée-lhée. Ha, di mana lhée-lhée. Tapi meunyoe istilah pada seluruh. Nyan beda itamong peue? Ha, itamong peue? Itamong alif lam pada mufrad dengan itamong alif lam pada jamak. Ya, nyan leubeh umum itamong alif lam pada mufrad ketimbang pada jamak. Ya, nyan meunan dalil. Ya, jadi yang pertama peue? Berfaedah jih untuk istiqra. Ya, peuhabéh afrad, ya. Ya, ban. Berfaedah makna? Nyoe, perkenal lom. Ha, hana dia. Wa idafah. Idafah aju. Ha? Dah. Jadi, peue surah jumnah? Peue surah lé? Jadi, na geuboh, na ban pat musnad ilaih geuboh alif lam. Ya, alif lam. Alif lam. Dan alif lam nyang ka ma'ruf dalam ilmu nahu. Ya, toh ilmu nahu. Keulatah le alif lam, na alif lam istighraq dan na alif lam nyang ka ma'hud, alif lam ahdi dzihni, alif lam huduri, alif lam nyoe, alif lam jih. Nah, tapi nyang na geubagi-bagi alif lam istighraq. Na istighraq hakiki, na istighraq urfi. Ya, maka, ban na, ya, meunan cit meunyoe, ban alif lam nyang ma'hud bunoe na alif lam ahdi dzikri, ahli buah, ahli dzihni, dan juga ahli hudu. Nyan peue? Alif lam nyang ka maklum dalam ilmu nahu. Dan juga na alif lam istighraq. Meunyoe alif lam istighraq, nyan na lhée. Ya, na istighraq, istighraq segala afrad. Na istighraq hakikat. Na juga, ban peukheun istighraq peue saboh tu. Istighraq adalah iktibar hakikat dan nyang keulhée, hakikat iktibar wujud pada titik afrad. Ya, na nyang hakiki dan na nyang urfi. Nyan adalah ka leubeh panjang geupeugah lam ilmu nahu. Nyang penting kita, na bak musnad ilaih adalah alif lam, adalah na tujuan tersendiri. Ya. Ka beunan, ya, enam jam di panjang that. Yang kedua, wa bi idhafatin li tasyrifin awwalin wa sani wahtiqar. Ya, dan di musnad ilaih dengan idhafah apa tujuan? Adalah pertama, ijih adalah untuk hasar. Ha, ban pi hasrin, aw ihtisar. Ya, aw ihtisar. Nah. Ya, li hasrin dengan ban peue faedah ta idhafah jih, karena untuk hasar. Untuk peue? Untuk hasar. Ya. Hasar li hasrin, ha? Hasar, ha? Ha? Untuk hasrin. Ha? Ha, untuk hasar. Ha. Arti untuk hasru inoe, hasru hakan hasar. Artinya untuk menyeluruh. Ha, arti untuk hasar inoe untuk menyeluruh. Ha, hasar min haitsu la tanbabitul afrad, musnad ilaih, illa bil idhafah. Ahlullah sakinuna tahtal aqdar. Ha, lagèe kheun ahlullah, ahli Allah, diam mereka itu, tenang mereka itu di bawah majril aqdar, di bawah, ya, roda perjalanan takdir, di bawah takdir. Nyan geuidhafah kepada ahlu, kepada Allah. Ya, nyang musnad ahlu. Untuk peue? Untuk mencakup semua afrad musnad ilaih. Ha, nyang han ék tabatasi jih. Ha, jadi arti hasar untuk mencakup semua afrad. Ya. Keempat, contoh lagèe miseue kheun ahlullahi. Ya, ijtama ahlul haqqi ala dzalika. Ijtima'lah ban ahli hak kebenaran sepakat atas begitu masalah. Jadi makna jih peue? Berarti apa jih? Berarti hasru untuk mencakup semua afrad musnad ilaih yang han dapat tabatasi jih kecuali dengan idhafah. Meunyoe takheun ahlu nyan raina, tapi watèe ka tahasar kai jih, nyan ka terbatas. Ya, jadi yang pertama faedah jih idhafah untuk hasar, apabila hana idhafah tidak bisa dibatas karena brat that, ya, ban brat that syumul. Tapi watèe ka idhafah ka agak terbatas sedikit. Maka geukheun dengan lil hasar untuk membataslah. Untuk peue? Membataskan supaya jangan tercakup semua afrad. Nyan kheun peue faedah? Faedah? Ya? Ha? Berarti hasar untuk membataskan bilangan yang dicakup oleh mudhaf. Dengan kana mudhaf ilaih, ka terbatas. Ka pat? Paham? Ha, lagèe miseue, nyang kan ada lam nyang udah ada idhafah. Ya, tilmizu Ummul Aiman mahirun. Dengan ta idhafah talmizu kepada Ummul Aiman, ha, mahirun nyoe kon mandum murid, terbatas. Ya, toh murid nyang mahirun, nyang Ummul Aiman mantong, nyang kon Ummul Aiman hana. Jadi yang pertama apa? Untuk membataskan daripada afrad yang terlalu umum, terlalu tercakup, maka dibataskan oleh apa? Oleh idhafah. Ya. Oleh nyan yang kedua adalah lil ikhtisar, meringkaskan, meringkaskan, ya, dengan kata idhafah ka meringkaskan, ya, kan? Ha. Toh contoh, na buet contoh, na buet contoh nyang pat panyang. Ya, bak syair, lagèe syair majaz murakkab. Majaz murakkab. Hawaya ma'a rukbil yamanina mus'idu, Junaibun wa jasmani bimakkata musiku. Nyan Ja'far bin Ulbah ketika berada di penjara Mekah. Nyan di penjara Mekah. Ya, kekasih nyan ka iwoe. Ya, maka geuungkapkan rasa penyesalan geuh nyan. Ya, nyan peue majaz nyan? Peue majaz? Alaqah jih. Ha, peue kheun? Peue alaqah? Na goe. Iban. Peue majaz na? Maksud, peue? Insya khabariyah, maksud insya. Ha. Peue kheun lé Ja'far bin Ulbah, gobnyan pat lam penjara. Ya, sedangkan kekasih gobnyan ka Kai waw, hawaya ma'a rukbil yamani namus'idu junaibun wa jasmani bi Makkata musiku. Hawaya. Hawaya nyoe, nyan, leubeh ringkah daripada kheun. Nyan, leubeh takheun, manil ladzi ahwahu. Orang yang menjadi luapan keinginanku. Ya, bermulasiman arti si alladzi ahwahu. Supaya mangat singkat, takheun mantong hawaya, ahwaya. Hawaya nyoe berarti geuidafah hawa kepada ya mutakallim. Ha, daripada ya kheun peue si alladzi. Ha, ada orang manil ladzi, orang-orang yang, ban nyang peukheun yang hawa, ahwaya, yang aku hawa akannya. Ya, aku kasih akannya. Dari panyang-panyang takheun idafah mantong. Takheun hawaya. Ya, ma'a rukbil yamani namus'idu. Ya, mus'idu. Hawaya, keinginanku, kekasihku, beserta rombongan-rombongan. Ya, rombongan kafilah-kafilah Yaman. Iho ka jiôh. Ya, iho ka jiôh. Ya, yo ureueng jak u Yaman geude, ya, jauh bersama kafilah-kafilah Yaman. Junaibun wa jasmani. Ha, lagi yang mengikut ia. Sedangkan wa jasmani, tubuh jasad lôn, nyoe lam penjara kuta Makkah hana kuteubiet. Ha, nyan alah, beuluapan kasih sayang sidroe ureueng kepada ureueng laén, gobnyan ka terikat lam kalut. Di Makkah di. Ha, nyoe meunan cit nyoe lam kalut. Abu Syair keudroe ka awak nyoe ka leubeh woe dum. Hawaya ma'al rukbil yamani namus'idu. Yo, ha, Yaman, ha, Yaman, pa Yaman, Beureunon kana cit Yaman. Ka inan, belum. Nyang keudua apa? Ha? Au tasyrif. Ha. Au memuliakan mudhaf. Tasyrifil awal wa tsani. Tasyrif awal, tasyrif mudhaf. Atau tasyrif mudhaf, ya, mandua. Mudhaf, tasyrif mudhaf ilaih, na tasyrif mudhaf. Deungon taidhafah nyan ka tasyrif. Baitullah, beureugon. Ya, deungon ka takheun Baitullah, Baitu nyoe ka mulia. Kon rumoh Allah geuduek sinan. Ya, hai kujak kutotok hana geutut. Hai kon, hai Teungku, kon rumoh Allah geuduek Allah sinan, bèk tapike lagèe rumoh tanyoe. Nyan idhafah lit tasyrif. Ha, rumoh nyang neupeumulia lé Allah. Ka muphom? Hai ka, ataupun, ya, ban peukheun meusanen, ataupun memuliakan peue, mudhaf ilaih. Ya, deungon takheun ka mudhaf ilaih, memuliakan mudhaf ilaih. Lagèe Amirut Tilmiz. Nyan. Ha, raja itu muridku. Nyan. Ha, raja itu, Amiru Tilmizi. Bermula raja itu adalah tilmidku. Nyan, kan ya? Memuliakan mudhaf ilaih. Memuliakan mudhaf atau Nabiyuna Muhammadun, bermula nabi kita. Nyan ka hebat geutanyoe. Karena ka nyang mudhaf ilaih kita nyoe ka hebat. Karena taidhafah na nabi. Ya, keempat. Jadi untuk memuliakan pe mudhaf ilaih, maka taidhafah treuk. Ka. Ataupun belum. Ha, belum. Wahtiqar, menghinakan. Ha. Menghinakan. Ya, menghinakan di gara-gara taidhafah. Ha, menghinakan mudhaf karena jih jeuet meunan. Ya. Dikeudi ban peukheun, ban waladun qadimun nyang biasa, tapi waladun lis, aneuk pancuri ka trok. Ngon gara-gara taidhafah aneuk keupada pancuri, aneuk-aneuk nyan ka remeh. Tho aneuk pancuri. Ha? Ha? Karena taidhafah. Ha, dikeudi al-walad qadimun. Anak itu sudah sampai, nyan hana masalah. Tapi kheun waladul lis qadimun. Ya. Atau tahina nyan, ha. Tahina peue? Ha, tahina punoe, ha, peukheun tahina mudhaf. Ya, aneuk pancuri dikheun. Ha, kaya atau tahina mudhaf ilaih. Dan ina peue lagi? Dan rafiqu Zaid lissun. Ngon si Zaid nyan pancuri. Agoe tu. Nyan, ngon si Zaid pancuri. Nyan berarti nyang ka tahina si Zaid. Karena wah jih ngon jih pancuri. Ha. Jadi, idhafah nyoe na untuk menghina mudhaf, na untuk menghina mudhaf ilaih. Ka, wa takafu'. Ya, arti takafu'un keseimbangan, apa? Keseimbangan peusabe puk na. Peusabe puk. Nah, idhafah treuk, nyan peue kheun? Ha? Takafu', peue menyamakan derajat, nyan ta-idhafah treuk. Nyan. Ulama'ul baladi hadaru. Ulama-ulama nanggroe ka hadir. Nyan, ka nyan? Ulama-ulama nanggroe. Nyan na ulama nyan neuku na nyang, na ulama ubeut, na ulama rayeuk, tapi takheun ulama'ul balad, artinya mak ulama nanggroe, nyan ubeut rayeuk ka sama. Bèk, ha, bèk. Meunyoe hana ta-idhafah, kadang-kadang hana sama, na ubeut na rayeuk, tapi takheun ulama'ul balad. Ya, nyan seakan-akan na sama mandum. Padahai na nyang geubeuet, na nyang hana meugeubeuet pih, maka na geupakèk jubah ka kheun ulama dah, ulama. Ya, ulama'ul balad hadaru. Ulama nanggroe ka hadir. Nyan peue kheun untuk takafu', keu peugöt keseimbangan. Meunan cit hadara umara'ul jundi, ka troh bina peumimpin teuntra. Watèe kheun umara'ul jundi peumimpin teuntra, boh keuramen, boh korem, kodim, ya, panglima, pangkoab, kapam, sama, itamong dalam peue? Peumimpin teuntra. Ha, guru-guru ma'had nyan sama mandum, mulai glah sa sampai glah tujoh. Ha, kan? Ha, takheun, ban ustadzul ma'had hadaru. Ubena ustaz-ustaz pondok hadir. Nyan cnep boh ban peue kheun guru cnep, boh guru rayeuk, boh guru raya ban peue kheun, ban peue kheun tingkat ubeut dan tingkat rayeuk mandum rôh dalam apa kheun ustadzul ma'had, karena kata idhafah. Ya. Nah, keempat, belum. Dan, nah, meunan cit, apa nama? Sa'mah. Ya. Sa'amah, su'um ka sa'amah. Sa'amah ya ka jenuh. Bosan. Peue bo? Bosan. Ya, bosan. Ya, ban peue kheun, bosan. Iban takheun, takheun bosan, lagèe Mesir geupeugah, ahlul balad hadaru. Ya, penduduk negeri ka hadir. Nyang padahai nyan penduduk negeri na nyang rayeuk, na nyang ubeut, tasama mandum, sama lagèe bunoe cit. Ya. Hana ék tapeugöt satu persatu, secara tamajmuk mantong takumpulkan. Lagèe Mesir, meunan ahlul baladi hadaru. Ubena ahli nanggroe hadir. Hana kheun si pulan, si pulan, si pulan, si pulan. Peue cit tajeneralisir. Ya, nyan peue kheun? Sa'amah, sa'matun. Sa'matun bosan, jenuh. Ya. Hai tapeugöt, hai takheun saboh afrad. Saboh-saboh tapeugah secara general. Wa ikhfa, ya, watèe ta-idhafah nyan, apa ba? Ikhfa rahasia na. Ha, tarahasia, hana peugah si pulan. Hai, sahibuka, nyan, taghayyara haluhu, sahibuka ngon gata. Nyan ka mubah laén nyoe. Laén buleuen puasa ka laén jih, beureukan gét jih. Ya, hana lakon si pulan. Peue cit idhafah mantong, sahibuka ngon gata. Ka meulaén lawét nyoe. Ya kheun sahibuka taghayyara haluhu. Ngon gata ka laén jih lawét nyoe. Meubeurot. Ha, jadi hana tapeugah si pulan, hana peugah si pulan, dan ikhfa pada ikhfa. Tasom. Hana tapeugah identitas. Ya, ni mudi na si sonan ba ban na si pulan si Zaid, Zaidun taghayyara haluhu. Si Zaid ka mubah hai. Nyang ka teupeh peurasaan gob. Peue cit ngon droe ni. Soe ngon droe, kira-kira ni. Sahibuka taghayyara haluhu. Ngon droen ka meulaén lom nyoe. Ha, lawét keunan. Ha, lawét buleuen puasa ka laén ngon. Ya. Keempat. Jadi, ta idhafah. Ha, idhafah. Nyang batée idhafah maka berfaedah peue bunoe? Ikhfa, tasöm, ha. Ha. Oh, nyan, wa pulang. Wal hassu, membangkitkan si mukhatab. Membangkitkan si mukhatab supaya jih meugalak. Taidhafah treuk. Nyan, ka nyan? Membangkitkan, maijak, hai, jak keu lôn, jak u rumoh treuk. Takheun, sadiquka ata ilaik. Ngon droeneuh. Nyan jak bak lôn treuk. Ngon droeneuh soe? Oh, kujak dua. Ha, takheun meunyoe si Zaid, han tajak, tapi takheun ngon droeneuh. Ya. Hai. Nyan, peue kheun sadiquka atau sadiquki, sadiqatuki, atat ilayya ba'du. Nyan, teman kamu datang sudah kunanti. Nyoe kheun teman keu ié bahu ju. Ya, di na ngon nyan. Kheun sidroe donya nyoe. Na ngon. Ha, keempat. Nyan, tu satu pati untuk membangkitkan. Nyan, pulang. Ha? Au majazin. Ha, ataupun majaz. Ha, menyimpangkan makna majaz. Ha, makna majaz. Kiban makna majaz? Artinya tapeugah keu majaz jih deungon taidhafah. Ha, ya. Niki kurang majaz bil hadzaf. Makrul laili. Ya, Islam Nusantara. Ha. Islam, ha, kiban Islam Nusantara nyan keuh. Artinya nyan lafai Islam Nusantara. Makna Islam yang beredar di majaz bil hadzaf. Makrul laili, tipuan malam. Tipuan yang ada pada waktu malam. Oh, meunan. Kiban dong Islam Nusantara. Nyan kon geuti-geuti phi teungku, was'alil qaryah. Tanyong ata pulo, tatoe-toe rumoh gob. Ya, Mukhlih, mita parang lé bak rumoh nyan. Rumoh, rumoh keubi parang rumoh. Aneh nyoe nyan. Boh cit ureueng baru. Assalamualaikum, na ureueng rumoh. Na, neubi parang siat. Nyan ya ureueng Cagrem. Nyoe ureueng beudôh na, peurintah Walid, jak tanyong bak rumoh. Rumoh, rumoh, rumoh. Nyan peue ma? Majaz ai teungku, makrul laili. Berarti tipuan yang ada pada waktu malam. Lagée idhafah Islam, apa Islam Nusantara, saboh aliran nyang ka murtad dong. Ka ini, ka itu, ulama NU, pandai ulama beudôh awak Jawa pih dipuroe. Ha, gitu. Artinya Islam yang beredar dalam Nusantara menghormati budaya yang sesuai dengan agama. Hana tapeugah bid'ah nyoe, bid'ah jih. Watée tajak u blang, khanduri, sie manok. Watée jak keudeh ban peue keu Air Gasih, khanduri, sie keubeue. Watée ka rab padé, khanduri, peugöt cangkruk, peugöt ini, peugöt kutupat. Ya, ka nyan? Ya, watée ka lheueh seumula, khanduri, sie keubiri, sie manok, watée taphon bla, watée taphon rhah bijéh. Nyan itu pun Islam Nusantara. Artinya budaya dari leluhur kita yang cocok dengan agama tidak menentang. Ayo, jangan kira bid'ah ini, bid'ah itu. Ya. Adalah mukabalah dengan Islam berkemajuan. Mereka itu yang memberantas TBC, T tahyul, B bid'ah, C khurafat. Gampang. Nyang phon tanyoe, badai baya, ya peusalah ureueng cit, ikeue tanyoe. Ngok lom, memang bangai ureueng nyan. Ha. Bak kuat di Islam Nusantara, Islam yang beredar, ya, yang diamal oleh masyarakat Nusantara di mata Nusantara, nyan keuh Indonesia, toh Malaya, Brunei, Thailand, nyan keuh Nusantara. Islam bermadhab Imam Syafi'i, berakidah Ahlussunnah, menghargai, apa kheun, kearifan lokal yang tidak bertentangan dengan syariat. Gampang? Ban na teuh lawan jih Islam berkemajuan untuk memberantas TBC. Peue TBC? Tahyul. Ya, peugah. Tahyul, meunyoe uroe nyoe meudeh, meunyoe uroe deh meudeh. Ya, meunyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe uroe jih meudeh. Nyoe peue ban kiban. Ha, nyan hana mandum nyang taksir Allah. Syirik apabila meunyoe tapeugah lagèe nyan, saboh. Ya, peue nyang keunan-keunan. Keunan bak teungku. Ya, peue uroe gata pula, peue uroe pula mandum sama. Ramadan sama mandum nyang peugah awaluhu rahmatun. Ya, wa ausatuhu maghfurun. Ya, akhiru itqun minan. Ya, bagi-bagi Ramadan nyoe. Ya, hadih laén meuhadih dan. Hana keutan geuh. Kurma. Keempat. Ya, bid'ah, peue bid'ah? Yang tidak ada pada Nabi, bid'ah semua. Hana nyang hana bid'ah. Bina nyang hana pada Nabi, bid'ah. Sesat semua. Ya, sesat. Dan tabisi belum khurafat. Arti khurafat, sesuatu perbuatan-perbuatan yang tidak ada guna dan menganggap itu memberi bekas. Ya, nyan ikut dianggap khurafat. Ya, jadi nyan berantas nyan kheun oleh Islam berkemajuan. Ya, tapi Islam Nusantara selama tidak bertentangan dengan syariat, welcome. Hayu. Ya, keempat. Berarti tengok ka Islam sana tapi nyan saboh aliran kon, saboh mazhab kon. Apa juga? Ciri khas. Ciri khas. Ya, kampung. Ya. Ya. Bah, laju ureueng susah di penjara oleh nyoe Islam Nusantara keramik. Anda pu makrul laili. Makrul laili peue idafah, peue teuri fi, tipuan di malam. Islam Nusantara peue teuri fi, meunan, meunan. Ilôn pikir sembahyang bahasa Aceh, bahasa Indonesia. Ya, bukan Islam Nusantara sembahyang ngon bahasa Indonesia. Ya. Nyang soe peugah uroe nyoe? Hai peugah nang nyang YouTube kan. Ka kuda YouTube nyoe. Nyang keu nyoe banyak-banyak tabayun, jangan lekas-lekas mengambil kesimpulan. Tabayun ilèe, peue beutôi peue salah. Ya, keempat. Keempat, karena tanyoe ka le that berita-berita hoax yang termakan. Nyan bèk tanyoe. Tatanyong bak soe? Bak ahli. Meunyoe politik, bak ahli politik. Ya, meunyoe pertanian, bak ahli pertanian. Agama, bak ahli, bak ulama. Ya, meunan. Kesehatan, bak kesehatan ahli khibrah. Ahli khibrah ma'dud fil ihtijaj. Artinya, bisa diperhitungkan dalam mengambil suatu keputusan. Maka, semuanya kembali kepada ahli khibrah. Karena dalam kitab kalau iban hukum tu jeuet, ban manyèt nyoe jeuet tabongkar, tanyong bak ahli khibrah, ahli bahagian pertanahan, ahli bahagian kesehatan, keperpaduan dari nyan. Meunyoe meunurot tanah, ilmu tanah mengadu nyoe ka brôk manyèt. Meunurot kesehatan, nyoe meunurot halom brôk. Tanyong bak manyèt. Ya, oh, keputusan nyoe ka brôk manyèt. Ha, ayo bongkar. Nyang meunan, bèk tanyong bak ureueng laén, bèk tanyong bak pawang pukat na kupeue ilôn. Ya. Ya. Jadi masing-masing na ahlinya masing-masing. Nyang keempat, oke. Nyang pulang. Nah. Ha, istihza, pulo-ulo. Ya, pulo, artinya pulo-ulo mah, mau tahu pulo-ulo. Dengan cara ta'idafah. Ya, dengan cara ta'idafah. Geubri i'ta'uka jazilun. Ya, kan nyan? Ya, ucapan orang yang pemberian sedikit, i'ta'uka jazilun. Pemberian kamu itu, ya, banyak sekali. Padahai di Taibi. Maka dia ada ubé raya ini. Nah, i'ta'uka, pemberianmu ubé raya. Padahai beu. Ya. Nyang batèe ta'idafah i'ta'uka, ambi keu peugah nyoe. Nyan bèk peugah nyoe. Nyan boh limeng neubi ron duit nyoe kon. Ta'idafah. I'ta'uka. Ya, bermula pemberian kamu itu sangat besar. Untuk tapulo-ulo padahai bi. Ha, keempat, bina. Bagi iba padi, tengok lé aban tika, aban waré padi. Dum na, oh, meudua apa kon pemberian kamu itu sangat besar. Padahai 2 kilo, 2 kilo, 2000 on. Apa 2000 on pun ni? 200 on. Jadi, baca idafah bisa memperolok atau menertawakan musnad ilaih. I'ta'uka jazilun. Ya, kan ya? Atau sakhawatuka syahirun. Kemasyhuran, keaban-ban sakhawah, kedermawanmu itu terkenal. Ya, kan ya? Hai ka? Nah, jadi peue? Nyan adalah peue? Untuk peistihza. Nah. Ka. Wa nakaru ifradan au taksiran tanwi'. Ka jahlin au tajahulin ta'wili. Ya, menakirah lé mereka itu akan, apa kan, musnad ilaih, walaupun na untuk alat peuloloh. Tapi na isim nakirah ka hanjeuet keu mubtada. Tapi kalau hanjeuet apabila hana alat peuloloh. Tapi kadang-kadang na alat peuloloh, berarti dia itu isim nakirah. Apa tujuan? Meunurot ilmu ma'ani, na padum boh tujuan. Nyan taselidiki keudroe teuh. Nyang makna Al-Quran nyan keuh watée makna Al-Quran kon mudah, Teungku bèk iteuh berpedoman kepada terjemah Menteri Agama. Nyan terjemah ahli bahasa, bukan tafsir dong. Ya, kon tafsir nyan, nyan ahli bahasa. Karena itu hana pat beda tafsir, pat beda takwil, pat beda terjemah. Nyan bak saya nyang ahli tafsir di droen S2 nyan. Aneuk ngon abang nyan beujeuet nyan. Nyang tu tapeugah nyoe peue perguruan ahli, perguruan tafsir hadis. Ha, pakon? Karena meunyoe tafsir nyoe dikuasai lé gob, tapeugah lagèe teupeu nyoe. Udeb ureueng dayah pih jeuet. Ilong kupeudeh. Ilong hana peunoh, agot tu. Masa tafsir itu dikuasai oleh orang bukan orang pondok? Itu hai hata, hai hata jauh. Nyoe peudah taundang Gus Baha keunoe sigoe. Ya? Yang ahli tafsir, ureueng pondok ada yang diaku oleh dunia. Ma ban peue kheun ma ahli tafsir sonan Quraish Shihab ngaku kepintaran Gus Baha. Ya, Asia Tenggara siapa yang ahli tafsir? Bukan ini, bukan itu, malah adalah Quraish Shihab. Tapeugah barangkapeue jeuet. Tapeugah barangkapeue jeuet Teungku. Ha, nyan ahli tafsir Nusa peue kheun Asia Tenggara geucok ngon ipat doktor dipat di Azhar. Ya, tapeugah dia barangkapeue jeuet. Jadi hana song kupiah, beuiron kan song surban jeuet. Kok ngon surban bicara ureueng? Ya? Pane ngon nyan Teungku ji. Nyan kon simah. Ya, arti simah peue tanda biasa. Ya, nan kalon droe meuti awai di sidroe ureueng nan nyan malim sempurna, fawa. Malim sempurna. Sidroe mualah. Dijak keunoe tapi karena tatim, karena ini meunyoe tatim bi, tatim hiro, tatim peumulia jamé sabe-sabe geujak. Ya, geujak keunoe. Keunoe sabe geujak. Ya, meuyak ka kalon ba balek keunoe geujak. Surban mirah di surban. Bajèe jah. Ya, aneuk dara dikeue, ya, ureueng inong. Ya, nyan malim sempurna. Iya, bi barang até geujak. Iya, so balik. Oh, jak, jak balik. So na malim sempurna. Ya, pak sambut mualah. Oh, mualah. Ya. Maka dak mualah dak, kan pakai surban, kan payah tahormat jih. Padahai geujak mita seudeukah kana nyoe. Tapi kana lam dayah umum jih, ya, ureueng pungo, ureueng calé, mandum sapat jih keunan. Maka kana itu hana teuilanya gob. Ya, hana teuilanya. Geubi, geujak keunoe, nyang pat dapu, nyang pat, ya, nyang pat, ya, silakan pajoh bi lambek peukaru-karu. Hana péng cok nyang bacut. Nah, ilong jak cok péng bacut. Hana duit nyoe, silakan. Asai bèk meuidah. Tapi meunyoe meuidah nyan bèk, Teungku, meunyoe uroe bèk preh malam. Preh hadé jui. Nya, ka na? Nyan sifeuet jih dayah. Maka troh keunoe, bambi. Ya. Tonan geuh malim sempurna. Surban mirah ni. Ya, surban mirah. Lagèe surban almarhum Ku Abi Jem, surban mirah. Bajèe jah dua lapéh. Ya, ureueng inong agak mudah bacut. Ureueng inong meunyoe teuga péng kan item keudroe. Wang nyang tanya, "Itu siapa malim?" "Ya, orang kita." Ha, baru kawin barunya. Nyan simah nyang kheun nyan surban nyan, bèk tapike nyan karena Gus Baha watèe sung piah meunoe nyan, pane-pane awak diki mulut. Nyan kan aneuk ulama dan nyan baru muncul, ka muncul, baru muncul. Ya, karena meunyoe dari NU ramé lagèe nyan. Ya. Keempat, pakon keu nakirah? Ya? Ifradan. Ya, untuk bermakna tunggal. Na jih, makna jih tunggal. Sidroe hana musyarikat. Wa jaa rajulun min aqsal Madinah. Datanglah seorang laki dari, peukheun, dari Madinah. Ha, karena seorang laki dari ujung kota ma ureueng pih udri. Wa jaa min aqsa, rajulun min aqsal Madinah. Pakon keu nakirah rajulun? Karena sidroe saja keu ramé. Nah, dikri wa jaa rajulu, datanglah laki-laki. Cara ramé karena lam ditamong bak mufrad berfaedah, oh. Tapi nyoe sidroe, nyoe faedah tunggal, jaa raju, nyan berfaedah mufrad. Kampung. Hai ka? Artinya, jaa rajulun wahid, pe? Wahid. Nyan, kampung. Meunan cit. Nyan. Na kheun lom. Ya, pe? Wailun ahwanu min wailaini. Wailun, satu kecelakaan, satu celaka, saboh celaka, nyoe leubeh ringan daripada le-le celaka. Ya, saboh brok leubeh gét daripada le-le brok. Ya, wailun ahwanu min wailaini. Ya, bermula cilaka, artinya kesialan atau dosa atau kebinasaan lebih enteng dari dua kebinasaan. Nyan wailun wahid. Maksud jih wahid. Bèk tapeugah jeunèh, bèk nama, bèk. Tujuan geuifrad, bantuan nakirah if. Keempat. Keempat. Na cit kepada banyak. Ya. Na cit kepada geunakirah secara banyak. Nyan. Nyan. Ha, toh, inna lahu, ya, inna lahu, ha, inna lahu la ibilan. Sesungguhnya baginya seseorang itu banyak-banyak unta. Ya, ka gét lom. Lagèe kheun Allah Taala, "Qalu a inna lana la ajran." Kheun lé tukang sihé, nihikayah lé Allah Taala berkata, "A inna lana, adakah bagi kami itu ongkos yang banyak?" Nyan geunakirah berfaedah, ha, nyan tapisah nyoe. Ha, nyoe kota tanyoe, mata debu mantong. Nah, ban musnad ilaih nakirah, ada faedahnya untuk tunggal, ada faedahnya untuk banyak. Na mantong debu. Ma batèe timbul satu penafsiran, kadang-kadang peue keu banyak, mungkin peue tunggal, itu perlu kepada ban peukheun adid ataupun penumpang atau ilmu-ilmu bantu yang lain. Ma beutatu'oh mantong dengan nakirah isim, nakirah na faedah peue? Mufrad, na faedah taksir, banyak. Inna lahu la ibilan. Bagi teungku jih paleng le unta. Hana payah kheun ka ibilan katsira, meumadah ngon isim nakirah. In, kalau kheun awak tukang sihé Fir'aun nyang meunang treuk. A inna lana la ajran? Adakah sesungguhnya bagi kami itu sungguh ongkos yang banyak? Hana payah kheun ajran katsiran. Meumada dengan isim nakirah. Empat? Empat? Ya, dubna tal ilmu balaghah. Makanya jangan enak-enak geutanyoe beude tadeungoe gob tafsir Quran meupeugah angén-angén tutong. Kembali kepada ilmu tafsir, kepada mufassirin. Maka Quran itu berpuluh-puluh bahkan beratus-ratus tafsir. Ya. Bukan Nabi nyan Quran nyan lulu tafsir, tapi peue lafai ureueng nyan. Geukheun lé Menteri Agama batèe, ban ini, ban Aceh. Ma, bohong kah? Ya, peue peugah, sesungguhnya dalam Al-Quran itu tafsir Imam Bukhari, le that, that boh lafai bisa saleh. Ya, bagi bagian-bagian tafsir. Bèk terfokus pada satu. Ya, itu karena tabeuet Jalalain, nyan tafai tu, nyan tafai. Ya, laén nyang mandum kon. Nyang kon geukhem Jalul Sayuti pun ka peugah nyan tadong hem tuah hai. Talaén-laén lom. Bèk tafai alèh untung. Kalon tafsir Fakhrur Razi bagaimana, Tafsir Khazin bagaimana? Tafsir Abana Baidawi, Damakhsyari bagaimana? Nah, gampông. Inoe keu mangat that, layu nampeue kheun dalam kitab, nampeue Maktabah Syamilah. Kana be, kana awak nyoe kana channel lam YouTube mandum. Nyan geupeukiek tapi. Bèk kalon peulaén, ha. Nyoe laén kalon nyoe. Maan teudeungoe teuh. Dan tanwi' peue? Ha, nyan faedah tanwi' deungon geuipeukheun geunakirah musnad ilaih peue? Mubagoe-bagoe, teuh wazan jih. Wa ala absarihim ghisyawah, ateueh peunglhapan mereka munafik itu adalah tertutup penghalang bagaikan aneka penghalang. Ha, tanwi' aneka kan saboh nunggu. Tak ghisyawah, penutup penghalang, aneka ragam. Pakon pat tapha aneka ragam? Bak be isim nakirah. Ha. Keempat, haba kheun wa ala absarihim adalah anwa'un ghisyawah, bagian-bagian daripada penghalang. Mangkana cit neukeulolom likulli da'in dawa. Nyan peue? Likulli nau'in minad da'i nau'un minad dawa. Tiep-tiep peunyakét ada ubat. Oh, tiep-tiep bagoe peunyakét na bagoe ubat. Demam pakai bodrek. Cirit, ha, pakai bintang tujuh. Bulom. Ha, sakét mah, Promag. Bèk sakét ulèe pakai Promag, hanjeuet teungku. Ibu hari kulli da'in dawa. Bagi tiep peunyakét ada ubat, berapa ubat, mana nyoe, nyoe beufaedah, ha? Tanwi'. Nyoe tanwi' ka likulli nau'in minad da', nau'un minad dawa. Ada ubat, ada penyakit, ada ubatnya. Lain penyakit, lain ubat. Ya, nyan bak faedah puang. Dan meunan cit takzim untuk peutak, yang beujeuet treuk. Ha. Takzim, pari takzim. Tapeurayeuk, wa ja'ahum rasulun karim. Datang akan mereka itu rasulun karim, utusan yang paling mulia. Ha, kan? Keempat, toh, Nabi Musa. Nabi Musa. Dan tahkirnya, na cit lawan, tahkir, peue? Tahkir, nakirani rajulun, pak lôn sidroe ureueng agam. Pane ureueng, ureueng agam hina. Na kan deungon geunakirah, jak ka jeuet keu hina. Bunoe geunakirah, ka jeuet keu mulia. Inoe geunakirah, hina. Kan cara dah beda. Buet beutôi. Periksa. Keempat. Ha, jadi nyoe nyak tu, nyan keu nakirah, nyan bisa lah faedah meunoe. Bisa faedah meudeh hana muphom. Ha, merjak kepada bèk taéh keudroe. Ka muphom? Ulang. Dan untuk jahlun, jahlun nah. Ya. Nah. Au tajahulu, au kajahlin dan seperti jahil. Ya, apa? Ya. Nah, macam-macam kan, atau menghinakan atau jahil. Tidak tahu. Ja'ana rajulun yas'alu anka. Thom rajulun, troh ureueng agam, la yu'raf. Ureueng agam tidak diketahui identitas. Lagèe tu, ja'a huna rajulun yas'alu anka. Ha, ikeu lé Abu Suku boleh. Ja'ana rajulun, tho gob troh nyoe ureueng agam, beuna ureueng. Lé tho rajulun. Jahil, tidak tahu dia. Tho sa ureueng, bang nyang alam droe tu. Nyan dinakirah. Ja'a huna rajulun yas'alu anka. Meunan ja'ani rajul, troh bak lôn sidroe ureueng. Ka muphom? Hai ka? Atau untuk pura-pura tidak tahu, tho gob. Tho gob, ureueng agam. Ha. Atau tahwil, dan untuk takut-takut. Tanakirah tu, ya akhi, wara'aka hijab. Hai syedara, nyan i beulakang droen adu musoh. Thom tu, musoh, abu am tu. Meuyai tu. Ha, meunan cit, wara'aka hisab. Ha, di belakangmu itu ada pemeriksaan. Ha, ipat na awak lalu lintas nyan. Ha, ya akhi, amamaka hisab. Ha, naka, di depanmu itu ada pemeriksaan. Nyang kumpulan nakirah untuk tatahwil, tapeutakot. Dan tapeuenteng. Enteng ubé. Nah, "Madza indaka ya Aisyah?" "Ma indi syai." Na woe Nabi, na woe tawoe seumeujid, "Peue na bak Aisyah?" "Ma indi syai." Meusabuet dan meuyasèhan. Ubé u. Maka fa asum, maka Nabi geupuasa meunan cit. Na ubé u tinggai indi fulus. Bak lôn na yasè bacut. Sen. Jai kheun sen ubé u tinggai. U 500. U 500 ngon logam lom. Kan sudah watèe tameudom goi peukhém tu. Ha, indi? Wo, baqiya li atau indi fulus. Di lôn na fulusun. Ngon isim nakirah. Arti dit, dit that. Empat. Empat. Ya. Ataupun untuk peutalbis, peutalbis. Ha, untuk tapeutalbis. Ha, talbis tapeuseuleubu, tapeukeliru daripada pendengar. Tapeukeliru si mukhatab, tatalbis, dikelirukan, dirahasiakan, tatutup musnad ilaih nyoe dari pendengar, takelirukan. Lagèe qala rajulun innaka inharafta anis sawab. Nyang geukheun lé sidroe ureueng agam, geutanyoe ka berpaling daripada yang benar. Nyan. Nyan tajak, jak dan jauh u baru. Ka roh tunong. Kheun qala rajulun innaka, kheun lé ureueng agam nyang gata nyan ka balik daripada yang benar dan jauh tunong ka roh baru. Nyan, nyan rajulun nyoe geukheun peue? Nakirah nyi untuk peue? Ya, untuk talbis, tarahasiakan. Ya, ureueng agam si musnad ilaih nyan. Ulang. Dan taklid tapeudit that. Ha, tapeudit. Ha, menunjukkan makna sedikit. Nyan. Ridwanullah akbaru. Ubé u ridha Allah leubeh rayeuk teungku nilai jih. Nyan, kan nyan? Ha, ridwanullah akbaru. Ridha dari Allah lebih besar. Artinya, ubé u ridha Allah lebih besar faedah. Kampung? Meunan cit inni akhafu, lôn takot, ayyamassaka adzabun minar rahman, menyentuh akan lôn, ubé u mantong wa adhib hai di. Ha, jadi, wabah nyan peue? Untuk taklil. Peue taklil? Menjadi sedikit. Ha, nyan adalah faedah-faedah daripada peue? Ha, nyan, nyan. Kampung blang bèk anggap enteng. Supaya meunoe tateupeue deungon na lagèe nyan, watèe tabaca kitab, watèe tabaca ban Quran, watèe tabaca hadis, itulah makna-makna yang tersembunyi. Itulah timbulnya hukum. Timbulnya apa? Tapi mana tateupeue faedah, ka taru laju dia. Lagèe heundrawa tu. Ya, di sinilah penyelewengan-penyelewengan dalam nas, baik Quran maupun hadis. Karena kekuatan pemahaman kita tidak ada satu standar. Wallahu a'lam. Nah, takheun bait ka, takheun bait Allah Tuhanku. Ya, geutanyoe tacok tafaul, tacok tawasul kepada pengarang Abdurrahman Al-Akhdari. Ya, dengan takheun nyoe, ingat ju, Allah telah memberikan kepada Al-Akhdari lagèe ilmu, berikan ya Allah ilmu Allah itu manfaat bagiku. Nyan beuna dalam até teuh. Nyan. Sebab na karo, ya, kheun, na karo ebaradan. Kajalin au tajahulin. Wa qalbin au ta'sisi. فاستقم تفصيلا بأحد الجزئين أو رد إلى حق وصرف الحكم للذي تلا والشك والتشكيك والإبهام وغير ذلك من الأحكام. وفصله يفيد قصر المسند عليه كالصوفي وهو المعتمد. Nah, kana lom nyan nyang ka geusaluh lé. Tiga dua rukun. وفصله يفيد قصر المسند عليه كالصوفي وهو المهتدي. وقدموا للأصل أو تشويش لخبر تلذذ تشريف وحظ اهتمام أو تنظيم تفاؤل تخصيص أو تعميم. إن صاحب المسند حرف السلب إذ ذاك يقتضي عموم السلب. Yo, kasih nah. Nah, kalau takeu meucut-cut, na nyang piôh tu teupiôh. Nah, itu malam mamgang takheun. Uroe mamgang. Nah, uroe raya, kan jeuet takheun, ka tajak seumayang raya, jeuet takheun. Ha? Nyang galak tu. Ya. Nyoe tanyoe lam sufi mah, ha, nyang, ya. Ya, ka saluh lom. وفصله يفيد قصر المسند عليه كالصوفي هو. Bermula ulama sufi, itulah yang terpetunjuk, ahli tasawuf itu orang selalu membersihkan diri, itulah yang petunjuk. Maka selalu tu ke le lom. Nah, nyan dapat dengan buka Allah alam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. معاوي الأحوال حول حالنا إلى أحسن حال. يا موفق وفقنا على ما تحب وترضى يا حنان يا منان يا سلام. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. الفاتحة. رحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه.